ki jai! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! BJP jindabad! BJP jindabad! BJP jindabad! Bande Mataram! Bande Mataram! Bande Mataram! Narendra Modi jindabad! Narendra Modi jindabad! Nitin Nabin jindabad! Nitin Nabin jindabad! Professor Doctor Manik Saha jindabad! Professor Doctor Manik Saha jindabad! Rajiv Bhattacharya jindabad! Rajiv Bhattacharya jindabad! Pekuachala Janmejay Nagar jindabad! Pekuachala Janmejay Nagar jindabad! Pekuachala Janmejay Nagar jindabad! এবং কাজ করার জন্য সকলে মাঠে ঝাঁপিয়ে পড়ব। তবু 17 nong Golaighatini Mondolni achukphang borom gwnang Narayan Debbarma. Jagabo, aboni bagwi, ani bagwi ang koinai, local ni no. BJP, BJP, BJP. Bas. Chwng khoroksa khoroksa khe chwng risama rinai lamsolainai chini district press doctor rinai sangathanik bothop khoroksa risa rinai lamsolainai. Sorry. Tini o jagao o ADC council khobjago. Chwng tini o malaimani panda, tei abo sangothonik boithok liya. Aboni bagwi chwng chini 17 nong Pekuachala Jonomojoy Nogorni jotto leaders rok bai malainani bagwi chwng tini o jaga ringlaimani. O jaga tini je sangothonik boithok ba ringlaimani ba malaimani pandao chini oro Nagra okra wngwi phai manjak phaikha chini Tripura Pradesh, chini kha gwnang, maya gwnang, sara Tripura rajyo no bo guri wngnai chini Tiprasa rok bagwi samung khai tongnai, chini da kotor, chini da BP, bono belai khe hambai. Tai o jaga phai sokphaijak chini Sipaijala North District ni chini President, chini dada Biplab Chakraborty no belai khe hambai. Tai oboni sate sate Takarjala Mondolni Mondol Sobhapati chini da Nirmal no hambai. Tai aboni sate sate o jaga uposthit chini o jaga 17 nong Golaighatini Mondol Sobhapati chini Narayan da no bo hambai. Tai o jaga je Khoyerpur Mondolni bisingo khobjak Jonojati Morchani President chini da Ranjan no belai khe hambai o jaga tini manjakma bagwi. Aboni sate sate ani yang yagra bwkhak tongo chini Takarjala Bidhan Sabhani chini Mondolni GS, General Secretary, chini da Ranjit. Tai abo hai khlaino chini Takarjala Mondolni Jubo Morcha tai Vice President kwbangma o jagao phai manjakma pai phaiya hambai yapharwi tini no o kok phai sanani sujuk maboni bagwi ang sai khwnarwnai. Hingkhe obono sanai chini Bharatiya Janata Party chwng bwskango ba ADC nirbachono chwng tamo khe lorai khlainai ba chwng Tipra Motha bai kagwi jodi no